Kokborok IQ education nai tongnai khajani kising song norongni thani tini belai khe nangkukma video tubui phaikya abo ongkha chini langmano tui haike pule simi paithak jora video no naijadi जों TV news potrika tei social media ro khulu kheno nugo suicide ke thimani koktuma sana thangke tiprasa rokno kubang kuk suicide ke thinai bangkugo hake जों bahake sak sakno butharma rokno muthaknai abono tui saiman layane suicide eba sak sak butharmong ongkha tabuni o jorao blai ke kirma singsa beram hamya eba kheba loi hamya Tripura hasteo 2019-20 BC wo India haktoni joto hasteni slai Tripura haste suicide eba sak bathari thimani red bangi phaimani nukjago Sikkim hasteo suicide ke thimani red 33.1% Northeast state o Sikkim rank first tei Tripura ke second rank o tongo suicide ke thimani haike borok tangi suicide khlai abono cherei nailene Suicide eba sak sakno butharmani kaisano soi yareng naitugui mano abo ongkha sak sakno nakari manya engmani tai chini langma eba lai busuk precious abono siani bagai phagi sak sakno nakari manya engmani tamo kisa silayana number 1 jepro chung nungsasuk samung hamya khlayo eba derawi thango जों sakno blai ke chaya wansugui nakari manya ngo number 2 nogo rang puisa gurui chana nangna gurui ukhu sakno chaya haike wansugui nakar manya ngo number 3 baksani nukhongo eba kiching mare songbai halok hamya engmani bagui sakno chaya gosiui sakno nakari manya ngo number 4 sakni wansungma eba bujimungno buibai gotharui manya engma bagai sakno buni slai chikon khe nugui manya eba sakni pride khibiui manya engui sakno nakari manya engo jefru bororok sakno nakari manya engui nakarnani lama krijak engo apro bororok sakno buthari payo Pia muitunar di suicide khlai thimani abo kaisa sumsok se haike ba crime sak thima bo buino butharma eba mother khlaima bai baksano klayo tamni hingke ning chiraino butharma bo sumsokno sikla borokno butharma bo sumsokno okra chakrano butharma bo sumsokno tai sakno butharma bo a sumsokno sumsok eba crime abuni bagai society ni yoknani lama hingke 1 sakno nakarmanna bagai ma sringnai tai buinobo ma phringnai 2 bufa buma besabutini bisingo halok kaham naragna sringna nangnai 3 kaisani bial jingjalo chubalanya nangnai 4 khoroksa borok chaya lamao himui tongkhe bono hamjangma bisingtei bujungna nangnai 5 kebo chaya lama eba haimani kipilke bono nasliawe hamjang mungserna nangnai 6 batelemungni fan chini society lem khlainya nangnai 7 sakno hamjagna ma sringnai tai kaham lamo himnani ma chaituknai 8 paithago sanamuchungo suicide no tui kami o awareness khlainya nangnai suicide khlai thimani abo chini langmao nukhungo kamio hodawo tai dopo hamani tubuya abo kaisa tong hamya bema kaise kaisano khnake mukhe tai khoroksabo sringjaktei engei sakno buthari payo bini langmani tekto jingjal biar rokno overcome khlai manya engei khajani kising song hake phadi sing chini langmano borom relayana eba value relayana tamni hingke baksa borok ayu kolok engui tongna muchungibo tongui manya phia nengle tangai jora eng sugya sinino sakno kechen ko shui suicide khlainya ba kahamke wansukdi kahamke tongdi hamiano mechendi hambai